Ka·sare achongani dongorengandigen. Topi pangpil sindikanimingna. Oksemeba on·ti dokchakna kam ka·chakna inede injanga. An·tango kub pantini chanchingokondea. Manderangni da·o nok sike man·giparangna dokungaming gongsa gongsa man·a mairok inimingna. Na·a Christmas-ko chel·kongani ningoamingma, ha? Da·o jasanjok Christmas. Bi·sarangna chola pant ra·e on·a. Na·a Christmas-ko chel·kongani ningoamingma? Na·a Christmas-ko chel·kongani chanchiengama agan, ha? Oksemeba rongti dokchaknaba injano. Gongsa gongsa chumongna ine innaba aganjano. Gongsa gonggni chumongemingna bi·sarangna chola ba·ra ra·na ineba chanchijajok. Na·a topi pangpil sintikari dongari ong·noma, noktangna chanchigija, ha? Knajawama? Angna rongti dokchakjore, pun kam ka·na ong·bora manderangni badi ka·onga. An·tangkode kub na·are panti dike chanchingoma na·ade aganto, ha? Topi pangpil ganoba, angna ganongoba. Style dakoba, angna style dakongoba. Nang·na ki style dakonga? Angni ra·bae on·akon na·a changokonba. Angni gana china ra·bae on·akon na·a ganongokonba. Ma nang·na sa ra·bae on·onga? Nang·ko ra·chengoni bi·sa sakbong ong·pilongjok. Sani ra·bae on·akon na·a ganonga chinongaia. Angni ra·bae on·akon na·a ganja chinjaoja sani ra·bae on·ako ganonga chinonga. Aganini angna? Hangnande anga nang·ni ra·bae on·ako ganonga chinongajokona. Anga gride kamna ong·katna ijano. Na·a namen seng·a dakbimijokne buchumane. Angade seng·a dakja, angade nang·ni kamrangko ogi niken aganongade. Moko seng·a dakingjoke angaia? Ni kamrangko niriken ade hongako aganonga oe. Anga moko seng·a dakingjok? Agane nito, Christmas sepangbangjok anga, unaha aganongoba nang·ko anga. Da·oni bi·sarangna chola ba·ra ra·jaode, na·a basko ra·na aganonga. Nang·ko me·asako nike donga angade. Na·a agre da katta man·abone, ong·jaode angmungde namjanokne dandene. Kam jam dongjaode bani kamko ka·e donga na·a angko? Da·okde na·a kamko nikongoma? Angna aganimboda. An·tang kam ka·na asea, pa·si aganongoba ia buraia. Nang·koha nike dongorenga angade. Kam dongja dongja inode ua Kelvin pagipade banikoha kam ka·emina ra·baemina jikgipona chola ba·ra ra·e on·joknai. Mijalba gana patgning ra·bae on·joknai. Nang·ko me·asako nike donga angade, kamna alsiako. Alsia ong·ode na·a mona angko donga? Alsiako nike donga mokon bangkona. Ta nang·ni alsiakode haia ia panti mitingode nama nama agana. Angni kamaiko cha·emina na·a gipinko rasong daknabene. Angade namniksangjade dirakakode angade. Oi, angaha nang·na merong tarong gimikko ra·bae on·ongoba. Anga ra·bajode nang·na sa ra·bae on·onga? Agan, da·oan agan. Anga nang·ni segipa wagotha nang·na ra·bae on·ongakonba. Ong·jaode sa ra·bae on·onga nang·na? Nang·ni segipa wagot ra·bae on·jaode nang·na sa ra·bae on·onga? Agan. Namani giminde mamungkoba agana man·jige me·asakode kari rak dakna rara. Bani rongti bani pongti dokjajokare. Bi·sarangna chola ba·ra baniba dong manjeba dong ade dokjajokare rongti. Nang·ko anga rongti dokkanaba aganja. Sa nang·ko rongti dokkana aganonga? Kusukni rakan nade bilongjokde mandede nade. Anganade na·a bi·sa disana ra·e on·ongming na·a dakemina. Eo, sa somoirangba baskon sokbongjokming. Hai na·saitongjok. Aman janjokon demo Christmas de. Hawe. Ha bura ua dada wagot jikgipako rimang nama? Mande dongama dongjanoma chisaba. Mande bang·ode. Dongjakone. Hai, gita napakemina rime ra·jolangna. Dongama dongjanoma mande. Isongde, kam chong·katna raka isongde. Dada, buji batchai anga. Abuna rimangna mongmong. Nang·na, na, nang buji ko a. Abunaha rimangna mongmong dada. Pangre na·song rimiha abu mongmong nang buji a. Yariba abu na·song. Bonde asole katta rongdal rongdal dake aganonga. Jikgipako dokakone, bonang bidin katta rongdal rongdal agane. Dokoba dokjoba monaha na·a. Namonga ua nang·ni nodrang. Dokgija donaino nang·ni nodrangko. O, na·a chingni nodrangko ra·e na dokki kal·onga. Ni nang·ni nonoba dongane, dokno chingaba. Nambone, ade nang·ni nonona ka·saemingna ade, chola ba·ra gana ba·ra ra·e on·onga. Na·ade angni nonoko dike dokonga. Na·songan gana china ba·ra chola ra·e on·emina nokdang golma ka·gipakone. Moko agan bonga dada. Moko aganjanoia. Nang·ni bura na·songna ba·ra chola ra·e on·en, rasong rasong dake ra·e on·en, ua nang·ni bujiangko tektok ka·bengokone. Ia an·tangni amako ra·e on·ongai. Ma chola ba·ra gri dongako namnika nang·ni nodrangko nade. Jikna dena ra·e on·jaode anga sana ra·e on·no? Angni kamaisa anga ra·gen. Ya. Muko anga rasong dakjok ia. Ma nang·ni no·drangko chola ba·ra gri romi dongo name nikana. Haibo, haibo, haibo. Dakgipa ku·sikko knanaha anga inona iba dakjok. Nang·koba anga da·anoni aganamang akgni en apsanaha inimna. Hai, hai, abana ero. Da·o, da·ode angni nokra tala gada na·song abone angabo. Na·song gana ba·ra ra·e ra·emina, pinigi angimina, angni jikgipa angko tiktakonga.